La niebla se arremolinaba como un velo fantasmal alrededor de las torres de obsidiana del reino de Eldrad, un vasto territorio donde las sombras de los antiguos pinos se entretejían con los secretos de la luna eterna. Eldrad no era un lugar para los débiles, era el corazón de los clanes lobunos, gobernado por leyes inquebrantables forjadas en sangre y juramentos bajo la luz plateada. Aquí, el Alfa Rey reinaba con puño de hierro y ojos que ardían como brasas, recordando a todos que el poder no se regalaba, sino que se conquistaba en las noches de cacería y en las batallas contra las hordas de las tierras oscuras. El Arathorn cabalgaba al frente de su patrulla, el viento helado azotando su capa raída y haciendo que su cabello negro se agitara como una bandera de tormenta. A sus 28 años, era una guerrera forjada en el fuego de las fronteras, con cicatrices que narraban historias de emboscadas y traiciones. Su loba interior rugía con una ferocidad que la había mantenido viva cuando otros caían, pero también la había aislado. No era como las hembras de la corte, con sus sedas y sus sonrisas calculadas. Elara prefería el acero de su espada al encanto vacío. Sin embargo, en las profundidades de su alma, un vacío la carcomía, la ausencia de un lazo, de esa conexión primal que los lobos anhelaban. 6 meses habían pasado desde su última unión, un encuentro fugaz con un guerrero errante que no significó nada más que un alivio temporal. La soledad era su armadura, pero pesaba más que cualquier coraza. El grupo avanzaba por el sendero de las sombras, un camino tortuoso flanqueado por acantilados que caían hacia valles malditos, donde se decía que los espíritus de los caídos susurraban maldiciones. Habían sido enviados a inspeccionar rumores de incursiones de renegados, lobos sin clan que amenazaban las fronteras del reino. Elara apretó las riendas de su montura, un semental negro llamado Borak, sintiendo el pulso acelerado de su bestia interior. El aire olía a tierra húmeda y a algo más, un aroma metálico, como sangre fresca. De repente, un aullido rasgó la niebla. Sus guerreros se tensaron, espadas desenvainadas en un instante. Elara alzó la mano, ordenando silencio. Sus ojos, de un gris tormentoso, escanearon la penumbra. 3 figuras emergieron de entre los árboles, renegados, con pelajes sucios y ojos inyectados en rabia. No eran más que sombras de lo que habían sido, expulsados por violar las leyes del Alfa. ¡Atacad!, gruñó Elara, lanzándose al frente. La batalla fue un torbellino de garras y acero. Su espada cortó el aire con precisión letal, derribando al primero en un chorro de sangre oscura. El segundo se abalanzó sobre ella, pero Elara rodó por el suelo fangoso, hiriéndolo en el flanco. Borak relinchó pateando al tercero hasta someterlo. Cuando el polvo se asentó, 2 renegados yacían muertos, y el tercero, herido, se arrastraba suplicando clemencia. «Llevadlo al castillo», ordenó Elara limpiando la sangre de su hoja. El Alfa decidirá su destino. El viaje de regreso fue tenso, con el prisionero atado y amordazado. Al atardecer, las murallas de Eldrad se alzaron ante ellos, imponentes como guardianes eternos. Las antorchas parpadeaban en las almenas, proyectando sombras danzantes sobre las piedras grabadas con runas ancestrales. Elara desmontó en el patio principal, donde los sirvientes se apresuraron a recibirlos. Su cuerpo dolía, un recordatorio de la fatiga acumulada, pero no podía permitirse flaquear. No ante él. El Alfa Rey, Draven Blackthorn, era una leyenda viva, alto y fornido, con hombros anchos que hablaban de batallas ganadas y un rostro marcado por una cicatriz que cruzaba su mandíbula. Exudaba un poder que hacía que incluso los alfas menores inclinaran la cabeza. Sus ojos, de un ámbar intenso, podían desnudar el alma de cualquiera, y su loba interior era un depredador sin igual. Gobernaba Eldrad con justicia implacable, pero también con una soledad que pocos osaban mencionar. Se rumoreaba que su mate había muerto años atrás, dejando un vacío que lo volvía más feroz, más distante. Elara fue convocada inmediatamente a la sala del trono, un vasto salón de piedra negra iluminado por un fuego eterno en el centro. El prisionero fue arrastrado ante el trono,
Pero los ojos de Draven no estaban en él. Estaban en ella. Elara sintió un escalofrío, no de miedo, sino de algo más profundo, un tirón primal que su loba reconoció al instante. Ignoró el calor que subía por su espina dorsal y se arrodilló, aunque su orgullo le gritaba que no lo hiciera. «Majestad», dijo, su voz firme pese al pulso acelerado. «Hemos capturado a un renegado en las fronteras. Atacó a mi patrulla». Draven se inclinó hacia adelante, su presencia llenando el salón como una tormenta inminente. Su aroma, madera ahumada y tierra fértil, la envolvió, haciendo que su piel se erizara. «Levántate, Thorn», ordenó. Su voz un ronroneo grave que vibró en su pecho. «Cuéntame los detalles». Mientras relataba la emboscada, Elara notó cómo sus ojos la recorrían, deteniéndose en las manchas de sangre en su armadura, en el sudor que perlaba su cuello. No era solo curiosidad, era hambre, contenida pero palpable. El prisionero gimoteó, pero Draven lo ignoró, su atención fija en ella. «¿Estás herida?», preguntó bajando del trono con una gracia felina. Elara negó con la cabeza, aunque un corte en su antebrazo ardía. «Nada que no pueda manejar, mi rey». Él se acercó demasiado cerca y extendió la mano para examinar la herida. Sus dedos rozaron su piel, enviando una corriente eléctrica a través de ella. El toque fue breve, pero suficiente para que su loba aullara en silencio, reconociendo el lazo prohibido que las antiguas leyes maldecían. Una guerrera y un alfa, unidos por destino o por ruina. «Llevad al renegado a las mazmorras», dijo Draven a sus guardias sin apartar la mirada. «Thorn, quédate. Tenemos asuntos pendientes». El salón se vació, dejando solo el crepitar del fuego y la tensión que cargaba el aire como antes de una tormenta. Elara tragó saliva, sintiendo el peso de su secreto, de esa sequía que la consumía. 6 meses sin tocar, sin sentir, sin ceder a la bestia que rugía por liberación. Y ahora ante él, el deseo se avivaba como una llama traicionera. Draven se detuvo a un paso de distancia, su aliento cálido rozando su rostro. «Has servido bien, Elara, pero veo el cansancio en tus ojos. ¿Qué te atormenta?». Ella levantó la barbilla desafiándolo con la mirada. Las palabras brotaron antes de que pudiera detenerlas, crudas y honestas, en la intimidad del salón. «No tengo sexo desde hace 6 meses», dijo, su voz un susurro ronco que cortó el silencio como una daga. Dijo la mujer guerrera al rey Alfa. El aire se espesó, cargado de promesas oscuras y peligros prohibidos. Draven no se movió, pero sus ojos se oscurecieron y en ese instante el reino de Eldrath pareció contener la respiración, aguardando el destino que tejerían entre la lealtad y el fuego que ardía en sus venas. Draven se quedó inmóvil, como si las palabras de Elara hubieran congelado el tiempo en la sala del trono. El fuego eterno crepitaba en el centro del salón, lanzando destellos anaranjados sobre las paredes de piedra negra, pero el calor que emanaba no se comparaba con la tormenta que se desataba en su interior. Sus ojos ámbar se clavaron en los de ella, intensos, devoradores, como si estuviera desentrañando cada capa de su armadura invisible. El aroma de Elara, tierra mojada después de la lluvia, mezclado con el metálico de la sangre fresca, lo envolvió, avivando al lobo que yacía dormido en su pecho, un depredador que había estado encadenado por años de duelo y deber. «Eso es lo que te atormenta, Thorn», murmuró su voz un gruñido bajo, que reverberó en las sombras del salón. Dio un paso más cerca, invadiendo su espacio personal, hasta que el calor de su cuerpo la rozó como una caricia prohibida. Elara sintió su pulso acelerarse, traicionándola, mientras su loba interior arañaba las barreras de su control, anhelando el toque que había negado durante tanto tiempo. Ella no retrocedió, aunque cada instinto le gritaba que huyera de esa mirada que la desnudaba sin piedad. La guerrera en ella se erguía orgullosa, pero la mujer se sentía expuesta, vulnerable bajo el peso de su confesión impulsiva. 6 meses. 6 meses de noches solitarias en su choza en las afueras del castillo, donde el aullido de la luna la torturaba con visiones de piel contra piel, de garras que marcaban no para herir, sino para reclamar. El guerrero errante había sido un error, un bálsamo temporal
que solo profundizó el vacío. Y ahora, ante el Alfa Rey, ese vacío se convertía en un abismo. «No es solo eso», admitió Elara, su voz temblando ligeramente, pero sosteniendo su mirada con desafío. «Es el peso de todo. Las fronteras que no dejan de sangrar, los renegados que nos acechan como fantasmas, y esta hambre que no puedo saciar sin romper las leyes que nos atan». Draven extendió la mano, rozando con el dorso de sus dedos la curva de su mejilla, un gesto tan tierno como letal. Su piel era áspera, marcada por batallas pasadas, pero el contacto envió una oleada de fuego a través de ella, despertando nervios que había ignorado deliberadamente. «Las leyes de Eldrad son mías para interpretar», dijo él, su aliento cálido contra su oreja. «Y tú, Elara, has servido con lealtad que pocos pueden igualar. ¿Crees que no lo veo? ¿Que no huelo el fuego que arde en ti?» El salón parecía encogerse a su alrededor, las runas ancestrales en las paredes, susurrando advertencias olvidadas sobre uniones prohibidas. En Eldrad, el Alfa Rey no se unía a guerreras comunes. Su mate estaba destinada a ser de sangre noble, una hembra que fortaleciera alianzas y perpetuara linajes. Pero el lazo primal que tiraba de ellos no conocía de jerarquías. Elara lo sentía en sus huesos, el reconocimiento instintivo, el llamado de la luna que los unía como depredadores en la caza. Su loba aullaba por liberarse, por hundir los dientes en su cuello y sellar lo que el destino había trazado. Sin embargo, el miedo la anclaba. Recordaba las historias de su infancia, contadas alrededor de fogatas en las aldeas fronterizas, alfas caídos por amores no permitidos, reinos destrozados por pasiones que ignoraban las leyes de la sangre. Draven había perdido a su mate en una incursión de las tierras oscuras, un vacío que lo había endurecido como el acero de su espada. ¿Y si ella era solo un reflejo de ese dolor, un consuelo efímero que lo destruiría? «Majestad», comenzó, pero él la silenció con un dedo en sus labios, el gesto cargado de una intimidad que la dejó sin aliento. «Draven», corrigió su voz ronca cargada de deseo reprimido, «aquí, en este salón, no hay rey ni guerrera, solo dos lobos que han esperado demasiado». La besó entonces, no con la furia de una conquista, sino con la urgencia de un hombre al borde del abismo. Sus labios se fundieron con los de ella, firmes y exigentes, saboreando el salado de su sudor y el dulzor de su rendición parcial. Elara se resistió un instante, su orgullo luchando contra el torrente de sensaciones, pero luego cedió, sus manos subiendo a su pecho ancho, sintiendo el latido acelerado bajo la tela de su túnica. El beso se profundizó, lenguas entrelazadas, en una danza primal que evocaba cacerías bajo la luna llena, donde el instinto reinaba sobre la razón. Cuando se separaron jadeantes, el mundo había cambiado. Draven la miró con ojos que brillaban como estrellas en la noche, pero también con una sombra de conflicto. «Esto no puede ser un secreto», admitió, su mano aún enredada en su cabello negro, «pero el reino nos observará. Los consejeros ya murmuran sobre mi soledad, sobre la necesidad de un heredero. Si te reclamo, Elara, será como mi mate, o no será nada». Ella tragó saliva, el peso de sus palabras cayendo como una losa. Afuera, el viento aullaba contra las murallas, trayendo ecos de lobos lejanos, un recordatorio de las amenazas que acechaban. El prisionero en las mazmorras era solo el comienzo. Rumores de una alianza rota con clanes vecinos flotaban en el aire, y las tierras oscuras se agitaban con presagios de guerra. ¿Podría ella, una guerrera sin linaje, estar al lado de un rey sin arrastrarlo a la ruina? Antes de que pudiera responder, un golpe en la puerta pesada interrumpió el momento. Un guardia entró, inclinando la cabeza con urgencia. «Mi rey, el consejo solicita vuestra presencia. El renegado ha hablado. Hay una traición en las sombras de la corte». Draven maldijo en voz baja, su mano apretando la de Elara un instante más antes de soltarla. «Quédate cerca», le ordenó, su mirada prometiendo que la conversación no había terminado. «Esta noche, bajo la luna, hablaremos de destinos». Elara asintió,
su cuerpo aún vibrando con el eco de su beso, mientras lo veía alejarse por los pasillos iluminados por antorchas. La soledad regresaba, pero ahora teñida de esperanza y temor. En Eldrath, el deseo era un arma de doble filo, y ella acababa de blandirla contra el corazón del reino. La niebla se espesaba fuera de las ventanas, ocultando secretos que pronto saldrían a la luz, y en su interior, la loba rugía, lista para la caza que cambiaría todo. La noche se cernía sobre Eldrath como un manto de terciopelo negro, salpicado por el resplandor plateado de la luna creciente que se filtraba a través de las rendijas de las murallas. Elara permaneció en la sala del trono mucho después de que Draven se hubiera marchado, el eco de sus pasos desvaneciéndose en los pasillos laberínticos del castillo. Sus labios aún hormigueaban con el recuerdo de aquel beso, un fuego que se negaba a extinguirse, avivando la bestia interior que arañaba sus costillas con impaciencia. Se tocó la mejilla donde sus dedos habían rozado, sintiendo el calor residual como una marca invisible, un lazo que la ataba a él más allá de las leyes ancestrales. El salón, ahora vacío salvo por el fuego eterno que danzaba en su pozo central, parecía más opresivo que nunca. Las runas grabadas en las paredes susurraban promesas de lealtad y traición, recordatorios de que en Eldrath el poder era un equilibrio precario entre la manada y el rey. Elara se levantó, ajustando su armadura manchada de sangre. Salió hacia los corredores iluminados por antorchas que proyectaban sombras alargadas como garras extendidas. Su mente era un torbellino. El deseo que había confesado, crudo y desesperado, ahora colgaba entre ellos como una espada de Damocles. 6 meses de abstinencia no eran solo un vacío físico, eran una erosión del alma, un hambre que la luna exacerbaba cada ciclo, convirtiendo sus sueños en visiones de piel sudorosa y aullidos compartidos. Caminó hacia las cocinas subterráneas, donde los sirvientes preparaban el festín nocturno para el consejo. Necesitaba claridad, un momento para recomponerse antes de enfrentar lo inevitable. Pero al doblar una esquina, oyó voces elevadas filtrándose desde una alcoba cercana. Murmullos de guardias que discutían el interrogatorio del renegado. Se acercó sigilosamente, su instinto de guerrera guiándola como un depredador en la niebla. Habló de un traidor en la corte, decía uno, su voz ronca por el cansancio. Alguien que filtra mapas de nuestras patrullas a los clanes de las tierras oscuras. Dicen que es un consejero, quizás el viejo Harlan, con sus ojos siempre fijos en el trono. El otro gruñó, afilando su daga contra una piedra. Si es verdad, el rey desatará la ira de los antiguos. Eldrath no perdona la traición. La sangre lava la sangre. Elara se tensó, su loba interior erizándose ante la amenaza. Harlan, el consejero principal, había sido un pilar en la corte desde la muerte del amate de Draven, siempre con su túnica bordada en hilos de plata, sus palabras melosas ocultando ambiciones que Elara había olfateado en más de una ocasión. ¿Podría ser él el que socavaba al rey, alimentando las incursiones para debilitar el reino? El pensamiento la enfureció, pero también avivó su temor. Si la traición se confirmaba, las alianzas se romperían y ella, como guerrera fronteriza, sería la primera en la línea de fuego. Decidió no intervenir. No era su lugar aún. En cambio, se dirigió a sus aposentos en la ala de los guerreros, una torre modesta con vistas a los bosques sombreados. El viento ululaba fuera, trayendo el aroma de pinos húmedos y tierra removida, un preludio a la luna llena que se avecinaba en 2 noches. Se despojó de su armadura, revelando la piel marcada por cicatrices finas como hilos plateados, una en su costado de una emboscada pasada, otra en su muslo de una cacería fallida. El corte en su antebrazo, que Draven había tocado, sangraba levemente. Lo vendó con tiras de lino, pero el dolor era un eco distante comparado con el ardor en su vientre. Se acostó en su catre, pero el sueño la eludió. Imágenes de Draven invadían su mente, su mandíbula tensa, la forma en que su aroma la envolvía como una red, el beso que había sido tanto promesa como advertencia. Si te reclamo, será como mi mate.
Sus palabras resonaban, cargadas de un peso que la aterrorizaba y la excitaba a partes iguales. En Eldrath, el lazo mate era sagrado, un vínculo forjado por la luna que trascendía rangos, pero también un peligro. Hembras como ella, sin sangre noble, eran vistas como amenazas a la pureza del linaje. ¿Podría él desafiar a la corte por ella? ¿O sería su deseo el catalizador de su caída? Un golpe en la puerta la sacó de sus pensamientos. Era Lyra, su compañera de patrulla, una loba joven con ojos curiosos y una lealtad inquebrantable. Elara, el rey te convoca a los jardines bajo la luna. Dice que es urgente, pero huele a algo más. ¿Estás bien? Tienes el rostro encendido. Elara se levantó, el pulso acelerándose. Estoy bien. Solo el cansancio de la frontera. Lyra la miró con escepticismo, pero no insistió. Ten cuidado. Los rumores corren como lobos en manada. Dicen que el consejo está dividido, y el rey parece distraído. Salió al exterior, donde la niebla se arremolinaba alrededor de los jardines reales, un laberinto de setos espinosos y fuentes que murmuraban como espíritus. La luna bañaba todo en un resplandor etéreo, haciendo que las flores nocturnas exhalen un perfume embriagador, mezclado con el olor a tierra fértil. Draven la esperaba junto a un banco de piedra, su silueta imponente recortada contra la torre principal. Llevaba una capa oscura que ondeaba con la brisa, y sus ojos ámbar brillaban con una intensidad que la hizo detenerse. «Elara», dijo, extendiendo la mano. «Ven, el consejo ha confirmado lo peor. Harlan está implicado. Ha estado vendiendo secretos por promesas de poder en las tierras oscuras. Pero eso no es lo que me trajo aquí esta noche». Ella tomó su mano sintiendo la calidez áspera de su palma contra la suya. Un contacto que envió chispas a través de su piel. Se sentaron, el banco frío contrastando con el calor que emanaba de él. «Entonces, ¿qué?», preguntó, su voz un susurro, temiendo y anhelando su respuesta. Draven se inclinó, su aliento rozando su cuello, despertando la loba que latía en sus venas. «Tú, nosotros. Esta noche, bajo la luna, no hay leyes que nos separen. He esperado demasiado por un lazo que no sea solo deber. Déjame mostrarte lo que significa ser mía». Sus labios se encontraron de nuevo, esta vez con una pasión desatada, sus manos explorando con urgencia contenida. Elara se rindió al torrente, sus dedos enredándose en su cabello, atrayéndolo más cerca. El beso se convirtió en un baile de lenguas y suspiros, el mundo reduciéndose a sus cuerpos entrelazados, al rugido compartido de sus lobos interiores. Pero en la distancia, un aullido lejano rompió el hechizo. No era de celebración, sino de alarma. Las sombras de la traición se acercaban y con ellas la prueba de si su deseo sobreviviría a la tormenta que se avecinaba. El aullido cortó la noche, como una garra afilada, reverberando desde las murallas orientales y haciendo que los setos de los jardines reales se estremecieran bajo la brisa helada. Elara se apartó de Draven con un jadeo ahogado, su cuerpo aún vibrando con el eco de sus besos, pero su instinto de guerrera la impulsó a ponerse en pie de un salto. El aroma de la traición flotaba en el aire, mezclado con el perfume embriagador de las flores nocturnas, un recordatorio cruel de que el deseo no podía eclipsar el deber en Eldrath. Draven maldijo entre dientes, su mano aún aferrando la de ella con fuerza posesiva antes de soltarla para desenvainar la espada que colgaba de su cinto. Sus ojos ámbar se endurecieron, pasando del fuego de la pasión a la frialdad de un depredador acorralado. «Quédate atrás», gruñó, su voz ronca por el deseo interrumpido. Pero Elara negó con la cabeza, ya empuñando su propia arma, la hoja reluciendo bajo la luna creciente. «No soy una hembra de salón, mi rey», replicó ella, su pulso latiendo con una mezcla de adrenalina y frustración. «Si hay traidores sueltos, lucharemos juntos». Él la miró un instante, una chispa de orgullo cruzando su rostro marcado, antes de asentir y tomar la delantera. Corrieron por el laberinto de setos, las sombras alargadas de las torres, proyectándose como dedos acusadores sobre el sendero empedrado.
El castillo bullía de actividad. Guardias aullaban órdenes desde las almenas, y el eco de patas galopando resonaba desde los establos. El viento traía un olor acre a humo y miedo, confirmando lo peor. El renegado había sido solo la punta de la lanza. Al emerger a la plaza principal, el caos los golpeó como una ola. Un grupo de figuras encapuchadas, 5, quizás 6, irrumpía por la puerta este, sus formas semi-humanas revelando colmillos y garras bajo las capas raídas. No eran renegados comunes, olían a las tierras oscuras, a podredumbre y alianzas rotas. Al frente, un lobo fornido con pelaje gris moteado blandía una daga curva, y a su lado la silueta inconfundible de Harlan, el consejero, traicionando su lealtad con una sonrisa torcida. «¡Harlan!», rugió Draven, su voz un trueno que hizo retroceder a los sirvientes que huían despavoridos. «¿Por esto vendiste el alma de Eldrad? ¿Por un puñado de promesas de esos carroñeros?». El consejero se giró, sus ojos hundidos brillando con una ambición venenosa bajo la luz de las antorchas. «El reino se pudre bajo tu duelo, Blackthorn», escupió, su voz temblorosa pero cargada de veneno. «La mate muerta te ha debilitado. Las tierras oscuras ofrecen poder real, no esta farsa de lealtad ciega. Y tú». Su mirada se deslizó hacia Elara, despectiva. «¿Crees que una guerrera sucia como ella te salvará? El lazo que sientes es una ilusión, un error de la luna». Las palabras golpearon a Elara como un latigazo, avivando la furia en su pecho. Su loba interior rugió, impulsándola hacia adelante mientras los traidores se lanzaban al ataque. Draven se interpuso, su espada chocando contra la daga del líder en un estruendo de metal. Elara flanqueó por el lado, su hoja cortando el aire con precisión letal, derribando a uno de los encapuchados en un chorro de sangre oscura que salpicó el empedrado. El aire se llenó de gruñidos y aullidos, el olor metálico de la batalla mezclándose con el sudor y la rabia primal. Ella rodó para esquivar un zarpazo, sintiendo el roce de garras en su capa, y contraatacó con un golpe que abrió el flanco de su atacante. Draven luchaba como un torbellino, su forma imponente derribando a dos enemigos con golpes feroces, pero Harlan se escabullía hacia las sombras, gritando órdenes a sus aliados. «¡Matad al rey! ¡El trono será mío!». Elara se abrió paso hasta él, su respiración entrecortada, el corte en su antebrazo reabriendo y goteando sangre caliente por su piel. «No huirás esta noche», siseó, bloqueando su escape con la espada alzada. Harlan retrocedió, pero no por miedo. Sacó una daga oculta, envenenada con un brillo verdoso que olía a maldiciones de las tierras oscuras. «Eres una puta de fronteras», masculló él, lanzándose hacia ella. «No mereces tocarlo». El ataque fue rápido, pero Elara era más veloz. Desvió la daga y hundió su espada en su hombro, un gemido escapando de sus labios mientras lo derribaba al suelo. Draven llegó en ese instante, su bota pisando la mano de Harlan para inmovilizarlo, los ojos del rey ardiendo con una ira que hacía temblar el aire. Los últimos traidores caían bajo las espadas de los guardias que habían llegado, el patio convirtiéndose en un tapiz de cuerpos y gemidos. Draven se arrodilló junto al consejero, su voz un susurro letal. «Confiesa todo, Harlan. ¿Cuántos más hay en la corte? ¿Qué has prometido a cambio de mi reino?». Harlan escupió sangre riendo con amargura. «Demasiados para que los detengas. La luna llena revelará a los verdaderos leales. Y tú caerás con tu guerrera indeseada». Draven lo silenció con un golpe, ordenando a los guardias que lo arrastraran a las mazmorras. El patio se calmó gradualmente, el viento carrying away los ecos de la refriega, pero la tensión permanecía, espesa como la niebla que se arremolinaba alrededor de las murallas. Elara se apoyó en su espada, el cuerpo dolorido, el corazón latiendo con una mezcla de victoria y anhelo no satisfecho. Draven se acercó, su mano rozando su brazo herido, el toque enviando una corriente familiar a través de ella, un recordatorio de lo que habían dejado inconcluso en los jardines. «Estás sangrando de nuevo», murmuró, su voz suave ahora, cargada de preocupación y algo más profundo, un hambre que no se saciaba con batallas. Limpió la sangre con el borde de su capa,
sus dedos deteniéndose en la curva de su codo, trazando una línea invisible que hizo que su piel se erizara. Elara levantó la vista, encontrando sus ojos ámbar oscurecidos por el deseo y el alivio. «Sobreviviré», dijo, su voz ronca, el pulso acelerándose bajo su mirada. «Pero esto, nosotros, no podemos ignorarlo más». Harlan tenía razón en una cosa. El lazo no es una ilusión. Lo siento en cada fibra, Draven. Mi loba te reclama, pero el reino. Él la atrajo hacia sí, su cuerpo presionando contra el de ella en un abrazo que era tanto consuelo como promesa, el calor de su pecho filtrándose a través de la tela rasgada. «El reino sobrevivirá porque lucharemos por él», susurró contra su cabello, su aliento cálido rozando su oreja. «Y por nosotros, esta noche en mis aposentos sellaremos lo que la luna ha unido, no como rey y guerrera, sino como mates». Sus labios rozaron los de ella en un beso breve, urgente, que avivó el fuego en su vientre, pero el sonido de botas aproximándose los separó. Un capitán de la guardia se acercaba, informando de más rumores, espías en las sombras de la corte y la luna llena acercándose como un presagio. Elara sintió el peso de lo inevitable, el deseo chocando contra el deber, mientras Draven la soltaba con reticencia. La traición había sido solo el comienzo. Ahora, con el lazo formándose, el verdadero peligro acechaba en los corazones divididos de Eldrad, y en la pasión que podía salvarlos o destruirlos a ambos. La luna creciente ascendía en el cielo de Eldrad como una garra plateada, tiñendo las torres de obsidiana, con un resplandor espectral que hacía que las sombras de los pinos parecieran vivos, susurrando secretos ancestrales. Elara siguió a Draven por los pasillos del castillo, el eco de sus botas resonando contra las piedras frías, un contrapunto a su pulso desbocado. El beso en el patio había sido un fuego efímero, avivado por la adrenalina de la batalla, pero ahora, en la quietud opresiva de la noche, el peso de sus palabras colgaba entre ellos como una promesa cargada de riesgo. Sus aposentos reales estaban en la torre superior, un santuario de tapices tejidos con hilos de luna y un balcón que dominaba los valles malditos, donde el viento traía el aroma salado de ríos lejanos y el murmullo de lobos errantes. Draven abrió la puerta de roble tallado con runas de protección, su silueta imponente recortada contra la luz parpadeante de las velas. «Entra», dijo, su voz un ronroneo grave que vibró en el aire, invitándola a cruzar el umbral de lo prohibido. Elara dudó un instante, su mano rozando la empuñadura de su espada como un ancla a su antigua vida de guerrera solitaria. El corte en su antebrazo ardía, un recordatorio de la traición que aún sangraba en las venas del reino, pero el tirón primal en su interior era más insistente, un hambre que había confesado en la sala del trono y que ahora rugía por ser saciada. El interior era un contraste con la rudeza de las fronteras. Alfombras de pieles suaves cubrían el suelo, y un fuego crepitaba en una chimenea de mármol negro, proyectando danzas doradas sobre las paredes. Draven cerró la puerta tras ella, el clic del cerrojo un sonido definitivo que sellaba su destino. Se giró hacia ella, sus ojos ámbar brillando con una intensidad que la hizo retroceder un paso, no por miedo, sino por el torrente de deseo que su mirada desataba. «No temas, Elara», murmuró, acercándose con la gracia de un depredador. «Esta noche no hay traidores ni consejos que nos separen. Solo tú y yo, como la luna, nos ha unido». Ella levantó la barbilla, su orgullo guerrero chocando contra la vulnerabilidad que él despertaba. «No es miedo lo que siento, Draven. Es todo. 6 meses de vacío, de noches en las que mi loba aullaba por un toque que no llegaba. Y ahora, tú. Pero el reino. Harlan no era el único. Si nos descubren antes de que el lazo se selle, nos destrozarán». Él extendió la mano, rozando su mejilla con dedos callosos, trazando la línea de su mandíbula hasta su cuello, donde su pulso latía como un tambor de guerra. El contacto envió una oleada de calor a través de ella, despertando nervios dormidos, haciendo que su piel se erizara bajo la tela rasgada de su túnica. «El lazo nos protegerá»,
susurró, su aliento cálido contra su oreja, su aroma de madera ahumada envolviéndola como una red. Siente esto, Elara. Es real. Mi lobo te reconoce desde el primer aullido en la sala del trono. Has sido mi fuerza en las sombras, mi guerrera en las fronteras. No te dejaré ir. Sus labios se encontraron de nuevo, esta vez sin la urgencia de la batalla, sino con una lentitud deliberada que exploraba cada rincón, cada suspiro. Elara se rindió al beso, sus manos subiendo a su pecho ancho, sintiendo los músculos tensos bajo la camisa abierta, el latido acelerado que sincronizaba con el suyo. Él la atrajo más cerca, sus dedos enredándose en su cabello negro, inclinando su cabeza para profundizar el contacto, lenguas danzando en un ritmo primal que evocaba cacerías bajo la luna llena. El mundo se desvaneció, las traiciones de la corte, los rumores de espías, el peso de las leyes ancestrales. Solo existía el calor de su cuerpo contra el de ella, el roce de su piel expuesta cuando él deslizó su mano bajo su túnica, trazando las cicatrices que narraban su historia. Elara jadeó contra su boca, sus uñas clavándose en su espalda, un gemido escapando de sus labios mientras él la guiaba hacia la cama, un lecho amplio cubierto de pieles suaves. Draven, susurró, su voz ronca, cargada de anhelo reprimido. No quiero ser solo un consuelo para tu duelo. Quiero ser tu igual, tu mate en la casa y en la tormenta. Él se detuvo, sus ojos oscureciéndose con una emoción cruda, vulnerable, que rara vez mostraba ante el reino. Eres más que eso, confesó, su frente apoyada contra la de ella, sus respiraciones entremezclándose. Desde que mi mate cayó, he gobernado con hierro, pero vacío. Tú llenas ese abismo, Elara. Tu fuerza, tu fuego. Me haces completo. Bajo la luna llena, mañana, lo proclamaremos. Pero esta noche, déjame reclamarte como mío. Sus manos exploraron con ternura y urgencia, despojándola de la armadura invisible de su soledad. La túnica cayó al suelo, revelando su cuerpo marcado por batallas, pero él lo miró con reverencia, sus labios siguiendo el rastro de cada cicatriz, con besos suaves que la hicieron arquearse. Elara respondió con igual pasión, sus dedos desatando los lazos de su camisa, explorando la piel bronceada de su torso, sintiendo las marcas de su propio pasado, la cicatriz en su mandíbula, el calor de su deseo evidente en cada roce. Se tumbaron en las pieles, cuerpos entrelazados en una danza sensual, sus movimientos un eco de la loba y el alfa, que rugían en unísono. El placer se construyó como una marea, oleadas de sensaciones que borraron los 6 meses de sequía, reemplazándolos con un éxtasis compartido, sus gemidos mezclándose con el aullido del viento fuera. Cuando el clímax los alcanzó, fue como un trueno primal, sus lobos interiores aullando en silencio, sellando el lazo con una intensidad que sacudió sus almas. Jadeantes, se quedaron unidos, el sudor perlándoles la piel, el fuego de la chimenea proyectando sombras danzantes sobre ellos. Draven la abrazó, su mano trazando círculos perezosos en su espalda, un gesto de posesión tierna. «Ahora eres mía», murmuró contra su cabello, «y yo tuyo. Mañana, ante la corte, desafiaremos las sombras». Pero la paz fue efímera. Un golpe urgente en la puerta rompió el hechizo. Draven se incorporó cubriéndola con una piel antes de abrir. El capitán de la guardia entró, su rostro pálido bajo la luz de la luna que se filtraba por el balcón. «Mi rey, es peor de lo que pensábamos. Harlan ha confesado bajo tortura. Hay un complot mayor. Clanes aliados de las Tierras Oscuras marchan hacia Eldrad, guiados por un traidor en el consejo. Y uno de tus propios guerreros, Elara, tu segunda en la patrulla, Lyra, ha sido vista hablando con espías». Elara se sentó de golpe, el mundo girando en un torbellino de traición y dolor. Lyra, su confidente, la que había olfateado su secreto en los jardines. El lazo recién forjado se tensó como una cuerda a punto de romperse, mientras la luna creciente testificaba el comienzo de la verdadera tormenta. Fuera, los valles malditos susurraban promesas de sangre y en su interior, la loba de Elara rugía, lista para defender lo que ahora era suyo. Su mate, su reino, su destino.
La luna creciente se había elevado hasta su cenit, bañando los valles malditos de Eldrath en un resplandor plateado que hacía que los pinos ancestrales parecieran guardianes espectrales, sus ramas entretejidas como venas de un corazón latiendo con secretos. Elara se levantó de la cama con un movimiento fluido, el calor residual de los cuerpos entrelazados aún pegado a su piel, pero el frío de la traición la invadió como un viento helado del norte. Lyra. Su compañera de patrulla, la loba de ojos curiosos que había compartido fogatas y emboscadas con ella, ahora se revelaba como una serpiente en la manada. El lazo recién sellado con Draven vibraba en su interior, un ancla de fuerza primal que la impulsaba a actuar, pero el dolor de la decepción arañaba su alma como garras invisibles. Draven ya estaba vestido, su capa oscura cayendo sobre sus hombros anchos como alas de cuervo, la espada ceñida a su cinto, reluciendo con promesa de justicia. Sus ojos ámbar se posaron en ella, no con ira, sino con una determinación feroz que la envolvió como su aroma de madera ahumada. «No es solo una traidora», dijo él, su voz un gruñido bajo que resonó en la habitación. «Es un hilo en la telaraña de Harlan. Si Lyra habla con espías, sabe de nuestras patrullas, de las debilidades del reino. Debemos detenerla antes de que la luna llena despierte a los clanes». Elara asintió, su loba interior rugiendo con una mezcla de furia y traición. Se vistió rápidamente, ajustando las correas de su armadura ligera, el corte en su antebrazo vendado, pero latiendo como un recordatorio de batallas pasadas. «La encontré en mi choza hace noches, olfateando mis secretos», confesó, su voz ronca por el deseo no del todo extinguido y el peso de la revelación. «Pensé que era lealtad, pero... ¿por qué? ¿Qué la volvió contra nosotros?» Draven la tomó por los hombros, su toque firme, anclándola en el presente. «El miedo corrompe, Elara. Las tierras oscuras prometen libertad a los descontentos, pero solo traen cadenas. Tú y yo. Nuestro lazo los asusta. Una guerrera como tú, reclamada por el Alfa, rompe sus jerarquías podridas. Pero no fallaremos. Juntos». Salieron de los aposentos a toda prisa. El castillo un laberinto de sombras y antorchas parpadeantes. El aire nocturno olía a humo distante y tierra removida, presagios de la marcha de los clanes enemigos. Bajaron a los establos, donde Vorak relinchó al reconocer a Elara, su pelaje negro brillando bajo la luna. Montaron en silencio, galopando hacia las murallas orientales, donde el capitán de la guardia había avistado a Lyra escabulléndose hacia los bosques sombreados. El viento azotaba el cabello de Elara, liberando mechones que se enredaban como hilos de destino, y por un instante sintió la libertad de la casa. Ella y Draven, Alfa y Mate, unidos en la persecución. Llegaron al borde del sendero de las sombras justo cuando la figura de Lyra emergía de la niebla, su capa raída ondeando como una bandera de deserción. No estaba sola. Dos lobos de pelaje moteado, marcados con las runas de las tierras oscuras, flanqueaban sus pasos, sus ojos brillando con codicia. Lyra se giró al oír los cascos, su rostro joven contorsionado por el pánico y la culpa. «Elara», jadeó su voz quebrándose. «No entiendes. El rey nos deja morir en las fronteras. Harlan prometió un nuevo orden, uno donde las guerreras como nosotras no seamos solo escudos desechables». Elara desmontó, su espada desenvainada en un fluido movimiento, el acero cantando contra la vaina. El dolor de la traición la atravesó como una lanza, pero su voz salió firme, cargada de la decepción de una hermana perdida. «Nos cubríamos las espaldas en las emboscadas, Lyra. Compartimos sangre en las cacerías. ¿Por un puñado de mentiras? ¿Por poder que nunca fue tuyo?» Lyra retrocedió, sus aliados gruñendo y transformándose parcialmente, garras extendidas listas para el salto. Draven permaneció en su montura, su presencia un muro de autoridad que hacía temblar el aire. «Ríndete, Lyra», ordenó, su tono un trueno contenido. «El lazo de Elara y mío es la fuerza que Eldrath necesita. Traicionarlo solo acelera tu ruina». Pero Lyra, impulsada por la desesperación, aulló una orden y los lobos se lanzaron. La batalla estalló en un torbellino de garras y acero bajo la luna testigo.
El ara rodó por el suelo fangoso, su espada cortando el flanco de uno de los traidores, sangre oscura salpicando la niebla. Draven saltó de su caballo, derribando al segundo con un golpe brutal de su puño, su lobo interior rugiendo en un eco que hizo eco en los valles. Lyra luchó con ferocidad, sus uñas arañando el brazo de Elara, pero la guerrera era más fuerte, impulsada por el lazo que la unía a Draven. La derribó con un barrido de piernas, inmovilizándola contra la tierra húmeda. ¿Por qué?, preguntó Elara de nuevo, jadeante, su rodilla presionando el pecho de Lyra, lágrimas de rabia quemando sus ojos grises. Lyra escupió sangre, su mirada quebrada. Porque te vi con él, en los jardines, tu secreto, el deseo que confesaste. Pensé que eras débil, cayendo por el rey, pero ahora veo, es real, perdóname. Draven se acercó, atando las manos de Lyra con cuerdas encantadas de runas. La misericordia es tuya, Elara, dijo, su mano rozando su espalda en un gesto de apoyo, el calor de su toque calmando el fuego de la batalla. Pero el reino exige justicia. Elara se levantó, el peso de la decisión aplastándola, pero el lazo con Draven le dio claridad. Llévala a las mazmorras, que confiese los nombres restantes. No más sangre esta noche. Al amanecer, con Lyra y los traidores capturados, el consejo se reunió en la sala del trono. La luz del sol filtrándose por las altas ventanas disipaba la niebla, revelando las grietas en las murallas como heridas sanando. Draven se paró ante el trono, Elara a su lado, su mano entrelazada con la de ella en un gesto desafiante. Los consejeros murmuraron, ojos fijos en su unión prohibida, pero el rey alzó la voz, resonando como un aullido de victoria. Eldrad enfrenta sombras, pero hoy las disipamos. Harlan y sus aliados caerán bajo la ley de la sangre, y esta guerrera, Elara Thorn, es mi mate, elegida por la luna. Su fuerza forjará nuestro futuro, no vuestras ambiciones nobles. Un silencio tenso cayó, roto por aplausos dispersos de los leales. Elara sintió el tirón del lazo, un calor que se extendía desde su pecho hasta sus extremidades, borrando los 6 meses de soledad con una promesa eterna. Draven la atrajo hacia sí, sus labios rozando su sien en un beso sutil, cargado de la pasión compartida en la noche anterior. Fuera, los valles malditos se extendían en paz relativa, los clanes enemigos repelidos por la noticia de la traición desmantelada. Pero Elara sabía que las amenazas persistirían. El deseo que los unía era un faro en la oscuridad, un fuego que calentaría las noches frías y guiaría las cacerías. Bajo la luna llena que se avecinaba, aullarían juntos, mates en la tormenta y en la calma, forjando un legado de lealtad y pasión que Eldrad recordaría por generaciones. El vacío se había llenado, y en su lugar ardía un amor feroz, indomable como los lobos de las sombras.